Terlumubi ma di amuna manami do inanami asuto bulun para anak do perburu. Masailas rohanami di partikianon dinaboy taulurhon anak kota om majalo pamasumasu perbagason. Sisa datang yang main tatu debata. Asanggia gabe keluarga nadenggan oso di jolota. Terlumubi ma nang diadopan ni debata. Marhiteon rohami siadong asautamu. Estem marsada. Ima di mana kalason ulaut tasadarion. Sayang dia ma tuak katik kinamangihu tutu saya kasilas ni roha ma dihita saluhuna terlumubi ma di hutata estem marsadaon. Suang songoni manang di amanami do inanami. Di sok kami ro sesuai do anggaran dasar tatong do buat kami di son. Dusong dian no kupasahatami lasma rohani badamu lasma rohani todimu. Asa songon nidok na dua-dua rohon nami si titi main nasi gopa golang-golang pakarahu na tuk songon ni benaboy tarpatu pahami dong asa utamu tuhatta mana manggohi pasu-pasuna matutu suang songon ni manang di anak kon nami si Peri selamat berbahagia lamang mudah-mudahan ma keluarga mon keluarga na berbahagia asa rohon nami masongon nidok na dua-dua rumah ijuk main na pado-pado rumah gorga saya tubuh madihamu anak Nabi Yusuf do boru nama Romaroha. Atau ngamang pada nami. Neng Roma hami pasatut tupak nami. Baik kamu ma edena anak kokido hamorao diau. Asal masa kira-kira satu tujuan anak koki doa morao dia anak sekali hutan awet karongan dalam bola masa kalisi anak koki kan jadi hahuran siap dalam orang lain ugogo pemacari harian nang bodari lau bersikola keleki naik komar sikola dosa timbo-timbora sikap dila dola gogoki ahoi hoi peai nangka nusara manuan bulan karasomo donga kira pada di pancarian alai sude nagel kira mencari hahurangan anak koki doa morao dia macam tangan Kasongo donga dia Malami bateria Alasan susena gele kira Sejari haburana Anak koki Doa morao dia Nang sekali utang Nau biak karongan Biar bola rasa kalisi Anak kira mencari hati jalan siap dengan orang lain ugogo pemasari harian nang bodari lau bersikola keleki naik komar sikola dosa timbo-timbora sikap dina dola gogoki marahoi hoi beau yang nang tudolo kuterua mahadului molu namun berbodaria asal masa kira-kira sesatu tujuan
Soras. Di pasaham mga ketua.